Hello, sopite ho. Jing la ho non koi na panpi diu ham? Kin vang, thengpan sei jeng leng. Kei hi Brazilian football player ho ngaisang mi, Brazil national team ho ngaisang mi kana hin. Ahinla vangset um tah in, amahon ei thisan tauvin hijongle, World Cup laitah ahi jeh a chu Brazil ho kichai vanga chu mo vet lou ding, mo donda ding ti chu kanop lou jeh a chu Pu Messi chu support kahin bol ahin. Hijeh a chu jing nikho a vang khu Pu Messi hin ahin jo lou chu seithei ahi naipon. Ahivanga chu Messi kamo panpi jeng vanga hin, khatpa khu mi ngalchang tu sagi bang jeng na, atil kila lou bang jeng Mbappe khu hat dan dan khu. Ama ahin jo ding hinam ti hi kalungkham ahi. Ahin jo lou le la, Messi support ho jat ham khat chu mitlhi u long ding ahin. Hijeh a chu mitlhi u lon louna tei dia chu tujan le le phat ong in ahi ahin, taona manpi thei ham, ahilou le ipi ham khat bol thei ham ti chu ngaito hitin. Hijongle tu chu hin Argentina ten World Cup hi ala mong mong diu ahi ti hi kicheh ten jong ina ja tauvin. Chunglama themgao ho a panin, leiset themgao ho a pana vang imacha ja ahi naipon. Chunglam ti teng la vanlang tina ahipon. Ei chunga mi ho, scientist ho, aching athem hon ahin khotdoh nau ti thu ahi chunglam ti teng na. Hijeh a chu Messi hi ahung hat ni ni vang chu amin phaona bana leiset pumpi jong ama le le hung pui jeng hen ti chana fans hon asei u ahin. Ipi jongle football World Cup lai ahi a chu lou thei lou a ki support go ahin. Messi fans kahi ti chu kahin phondoh chu chu ahi. Mbappe vang chun chance anei hoi mama lai na. Jinga ho mo ajo jeng thei. Jongle kei a ho la thi gam ta, Pu Ronaldo la thi ta, Pu Neymar la thi doh ta, tua hi i sopiu Messi. Mai ha tua tosot ding, kong na le va tosot de ti e. Kan kote kikhoma na chiu ken tua bu kaneh pat. This is not mukbang.